Terima kasih Anda masih bersama kami di Hidup Sehat. Nah, untuk Anda nih yang kali ini di musim hujan seperti ini tentunya butuh yang namanya imunitas yang baik ya. Betul Nah, salah sekali. satunya adalah dengan kunyit nih. Ternyata kunyit ini juga banyak sekali kegunaannya. Selain Betul, meningkatkan Kak. imunitas juga yang lain-lainnya ya, Dok. Nah, kita sudah kedatangan nih Kak Indra. Jadi ada Dokter Sri Rejeki Endang, ahli herbal ya dok ya. Selamat pagi dokter. Pagi semuanya. Oke dokter, jadi ini ada fakta atau mitos yang pertama. Di musim hujan seperti ini dok, banyak orang terkena flu dan batuk. Fakta atau mitos bahwa ramuan kunyit dapat mengatasi flu dan batuk? Iya, fakta. Fakta. Waduh, seperti apa tuh ramuannya, Dok? Dan kenapa tuh, Dok? Ya. Karena kunyit mengandung kurkumin yang penelitiannya sudah banyak dan dia bersifat sebagai antivirus. Oke, resepnya boleh Oke. kita coba Kita langsung, langsung coba Dok? ya. Virusnya influenza gitu. Oke, langsung Oh, baik, kita. Dok. Oke, Apa apa aja aja nih nih, dok Dok? yang kita Kunyit. butuhkan? Kunyit Iya. ini ya, Dok? Iya, kunyit. Ya. Berapa Baik. banyak? Ini berapa banyak, Dok? Kalau misalnya kita di daerah, karena Ya. di daerah nggak punya gram, nggak punya timbangan, baiknya untuk pelosok pakai 3 jari aja. Tiga jari, gimana tuh, Dok? Ini kurang lebihnya kita udah potong soalnya ya. Iya. Memang harus dipotong atau digeprek supaya kandungannya keluar. Ya. Oke. Jadi kita masukkan kurang lebih segini 3 jari ini. Oke. Oh, 3 jari tuh gitu. Kirain Ya. tuh ini 3 jari tuh kayak ukurannya gitu. Iya, harusnya 3 jari kan, Oh, karena segini ya. kunyit kan ada ruas-ruasnya. Iya. Iya, jadi ini karena udah dipotong, Udah potong ya. supaya kandungannya keluar. Oh, Kemudian Lalu ditambah apa aja? jahe. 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 Mana ini, Dok? Jahe Ya. juga sama 3 jari. Tiga jari juga. Digeprek atau dipotong. Dipotong. Oke. Karena Kandungannya agar keluar keluar. kandungan dan khasiatnya. Ya. Itu kurang lebih ya. Nanti Ya. praktekin sendiri yang di daerah. 3 jari. Ibu-ibu yang di desa-desa Oh, silakan. jadi nggak Oke. usah pakai gram-graman, jadi tapi Iya. pakai 3 jari. Lanjutnya Betul. apa lagi, Dok? Jadi tadi kunyit, jahe. Iya, itu kita tunggu Ya. sampai mendidih, kemudian tunggu 5 menit sampai 10 menit, nggak usah terlalu lama, agar kandungannya keluar. Oke. Kemudian nanti sesudah itu kita tuang di cangkir. Oke, Kalau ya. sudah tuang di cangkir, kemudian kita kasih jeruk nipis. Kasih jeruk nipis. Jeruk oke. nipis sedikit. Karena untuk mempersingkat waktu coba ya Kak. Oke, Kita baik. langsung iya, coba. monggo. Iya. Jadi sekitar 5 menit kita rebus, kita taruh di cangkir, kita bisa tambahkan Iya, jeruk nipis. Jeruk nipis gunanya untuk mukolitik. Jadi Mukolitik, membantu untuk batuk dan pilek. Jadi Meredakan lengkap dahak, ini. ya, Iya, Dok, ya, oke. betul. Dan Oke. madu supaya kadang-kadang kan orang nggak suka jamu Oke. yang murni. Jadi Oke. dia pakai rasa madu sedikit. Oke, sekarang Oke. dikasih Setelah jeruk ini nipis kasih ya apa lagi, Dok? Dok? Sedikit Berapa aja. banyak jeruk nipisnya Dok? Sedikit aja kalau misalnya jeruk nipisnya kecil dibagi 2, diparuh ini Saya 1 bantu ya, sendok Dok? aja. Iya, Segini 1 ya? sendok aja Oke. iya. Oke, Iya, Ini kemudian dikasih jeruk nipis ditambah sama madu pemirsa ya? kita sedikit. tambah madu. Iya. Ditambah madu. Iya, karena madu juga meningkatkan imunitas. Oh, Sehingga Seberapa baik. banyak? 1 Oh, ini. sendok saja. Kak ini kan langsung anget Madunya ya kalau berapa kakak lama minum ya. nih, Dok? Berapa lama? Berapa banyak, Dok? 1 sendok? 1 sendok saja. Oke. Ya, Kita aduk ya. Diaduk kemudian diminum dan ini pasti rasanya enak, hangat di Oh, badan. bener. Kemudian juga dapat meningkatkan Meredakan. imunitas. Oke. Dan antivirus. Allahu Akbar. Antivirus juga, Hmm. oke. Iya, Oke, untuk gimana Kak influenza. rasanya kita coba? Coba ya. Ini aku coba dulu ya, langsung Tapi ya. panas banget Kak. Kepanasan. asli. Oh, Aja pakai nggak sendok apa-apa, aku aja. kuat kok. Oh, ini. oke. Oke. Pakai sendok hati-hati. Nah. Gimana rasanya Kak? Aduh, enak banget, Dok. Beneran, Dok. Seger Alhamdulillah. banget ini. Aduh, seger manis ya. Aduh, Aduh. anget. Nggak bohongan Dok, kan? Beneran? Nggak bohongan. Ini untuk anak kecil boleh, Dok? Untuk anak di Boleh, rumah, Dok? boleh. Oke, Boleh. ini Aman. kalau untuk yang memang flu dan batuk bisa diminum berapa kali dalam sehari Dok? Sehari bisa 2 kali, bisa Bisa 3 sehari. kali. Karena dia bentuknya simplisia, sebetulnya sangat aman, kita Aman. menggunakan 3 kali. Untuk Karena siapapun. kalau misalnya kita simplisia basah itu kalau dijadikan yang berkhasiat ekstrak itu bedanya 1 kilo jadi 1 on. Jadi Oke. kan bisa dibayangin berarti dia aman gitu loh Iya. untuk digunakan sehari bisa 3 Oke. kali. Dok, dokter. ini kalau misalnya untuk apa namanya meningkatkan imun gitu, ini cukup Iya. segini doang aja atau ada Ada tambahan ramuan lain, lain? Dok? Cukup ini kalau tapi rutin bisa Oke. sehari 3 Rutin. kali boleh silakan, tetapi kadang-kadang harapan orang itu suka aku sekarang lagi sakit minum minuman ini cukup seminggu saja, padahal kalau kita rutin minum herbal ini berarti kan imunitas kita tetap Baik, stabil, oke. selnya tetap sehat, kita tetap sehat. Oke. Jadi Makanya bisa- orang-orang di daerah, Iya. di desa-desa seperti di Jogja gitu kan, dia badannya jauh lebih sehat karena setiap hari minum jamu. konsumsi ini. Benar. Oke. Dok, sebenarnya ada nggak orang-orang yang mungkin tidak boleh meminum atau ada kondisi tertentu, kondisi penyakit tertentu yang nggak boleh meminum ini atau aman? Yang tidak boleh sebenarnya tidak boleh
tidak boleh sama sekali. Misalnya dia ada kandungan mahnya yang kronis, mungkin nggak usah pakai jeruk. Jeruk nipis Kalau jangan. pakai Oke. kunyit tetap karena dia membantu Kunyitnya memperbaiki gitu. asam Kunyit lambung. bagus banget ya. Iya. Wah, ini nanti Oke. ngomong tentang mah katanya kunyit itu juga bisa mengatasi mah katanya dok Iya, ya. betul. Oke, nanti Oke. rasanya seperti apa? Mungkin nanti Iya. kasih tahu sama kita ya dok ya. Iya. Jangan kemana-mana dulu, nanti kita akan kembali setelah yang berikut ini. Tetap bersama kami di Hidup Sehat. Minum dulu yuk. Dari Hidup Sehat, tadi kita sudah melihat satu tayangan tentang tanaman-tanaman herbal yang ada di dunia. Dan tentunya kita Indonesia harus bangga karena termasuk negara yang memiliki beragam rempah. Bukan begitu Kak Indra? Betul sekali. Oke. Nah, kita tadi sempat ada yang mau kita tanyain ya, yaitu mengenai imunitas sebenarnya dok. Tadi aku kan udah minum ini ya dok ya. Ramuan Iya. kunyit ya Kak? Tadi kunyit sama jahe, Jahe. dan kemudian madu dan juga tadi ada Jeruk jeruk nipis. nipis. Ya, itu enak banget tadi. Nah, selain untuk flu tadi, Iya. mungkin ada lagi dok yang bisa Iya, ditambahin kadang-kadang mungkin kalau untuk misalnya bisa. orang batuk pilek, kemudian flu itu kan kadang-kadang badannya pegel-pegel, Iya. Betul. kemudian lemas-lemas. Iya. Apa yang bisa kita tambahin? Ternyata ada di dapur kita juga yang Apa orang itu, dapur Dok? bisa bikin, Apa ya? yaitu daun serai. Daun serai. Nah, daun serai ini jangan dicemplungin begitu aja, Uh-uh. karena nggak keluar khasiatnya. Oh, jadi Potong halus, dipotong halus. kecil-kecil Uh-uh. atau dikeprek Dikeprek supaya ya? khasiatnya keluar. Keluar. Selain itu tambah juga daun pandan. Nah, daun pandan kalau bisa juga dipotong juga ya. atau boleh digeprek juga. Silakan masukkan ke sana Masukin sama-sama. sehingga membuat kita selain batuk pileknya juga sembuh, tapi badan kita yang pegel-pegel, yang Jadi lemes-lemes relax. lebih ya, Dok, segar. ya. Wow, asik. Selanjutnya nih dok, Iya. fakta atau mitos bahwa mah dapat diatasi dengan rutin mengkonsumsi ramuan kunyit? Ya ampun, sebetulnya tuh harusnya orang Indonesia tuh sangat tahu banget. Tetapi kadang-kadang mereka nggak tahu. Iya. Padahal kunyit itu bersifat sebagai anti reseptor H2, yaitu menekan daripada asam lambung yang meningkat. Oke, jadi Kemudian dia melapisi dinding lambung sehingga kunyit itu baik sekali untuk obat mah yang alami ada di dapur. Fakta ya, Dok, Jadi ya? itu fakta Iya. ya. Kita langsung Ya. buat Baik, nih dok, kalau apa gitu saja kita nih akan buka. ramuannya? Apa aja Kunyit dok yang yang perlu pertama. Boleh, dimasukkan dok? kunyit Berapa banyak, Dok? sebanyak 3 jari ya. 3 jari lagi, 3 oke? jari kemudian dipotong-potong kurang lebih segini, masukin dalam keadaan mendidih. Ya. Oke. Nah, anggap aja ini 3 jari. Kemudian Selanjutnya? kita masukin juga yang kandungan kurkuminnya sama, yaitu temulawak. Temulawak, oke. Yaitu kita masukin juga kurang lebih Kalau 3 misalnya jari. kandungannya sama dok, kenapa mesti harus ada masukin ke lagi dok? Nah, ini dominan ke melindungi daripada liver hepatoprotektor. baik. Jadi kalau dia bekerja langsung di lambung ini, kalau kita salah minum obat, kita dilindungi oleh Dilindungi temulawak oleh tersebut. baik. Selanjutnya, Kemudian kan rasanya pasti kurang nyaman ya. Iya. Kita kasih kayu manis lah. Oh, kayu manis. Berapa banyak dokter? 2 Dua sium gitu ya dok dua ya? seperti ini ya. Jangan sampai 2 yang segini. Oke. Oke. Segini aja cukup ya. Oke, baik, Insya Allah silakan di- dapat membantu untuk supaya rasa lebih nyaman. Lebih nyaman. Kemudian nanti kita tunggu 5 menit. Kita tunggu Setelah 5 itu? menit, kemudian kita baru bisa minum. Oh, sudah bisa konsumsi. Iya. Artinya udah ceritanya udah 5 menit ya dok, ini Sudah, bisa sudah. diambil ya? Bisa diambil. Oke, Silakan. baik. Jadi ini kita ambil. Ini perlu tambahin apa lagi gitu dok? Nggak usah cukup. Cukup Pasti ini untuk rasanya ini juga lebih untuk enak. mah ya? Iya. Jadi ini untuk mah. Iya. Kalau untuk diare dok, dari tambahan ini bisa kita tambahkan lagi yang lain ya dok? Oh ya? bisa, misalnya Apa tuh, Dok? kita tambahkan daun jambu, ini Oke. terkenal sekali karena taninnya cukup Oke. tinggi Oh, sehingga dapat baik. membuat diare menjadi berhenti. Oke, Ya. baik dokter, terima kasih banyak. Ini ternyata ramuannya sangat bermanfaat ya Kak Ira, dan bisa Betul. kita terapkan di rumah dengan sangat mudah. Ya. Oke, pemirsa Hidup Sehat TV One, terima kasih banyak sudah mengikuti kami selama 60 menit terakhir. Jangan sampai lupa untuk terus menonton Hidup Sehat TV One dari Betul. Senin sampai dengan Jumat setiap jam 9 pagi ya Kak Indra. Betul sekali, dan saya mau ingatin lagi nih ya dok ya, mungkin ya untuk kasih tahu bahwa ini adalah untuk Membantu. membantu ya, jadi bukan bukan menjadi obat inti ya. Betul. Jadi kalau memang lebih parah silakan langsung saja ke dokter ya dok. Karena herbal ini adalah bukan mengobati tapi membantu Bantu. kesehatan daripada kita semua. Tetapi kalau dia sakit yang serius dia tetap harus minum obat, Baik. didampingi oleh herbal ini dengan jarak 1 jam. Baik, terima kasih banyak dok. Baik kalau Sama-sama. gitu, Anda kalau ingin mendapatkan informasi ini lebih lengkap lagi, silakan aja Anda langsung buka saja laman tv1news.com. Saya Indra Bekti, Saya Tika Asya, Indonesia hidup sehat. Sampai jumpa.